Iawn. Wel, plis trwch gyda fi i 1 Samuel penod 3 bore yma. 1 Samuel penod 3. Ydyn ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd i ddechrau te. Ni ddarllen y benod i gyd. Dyw e ddim yn rhy hir, i ni gobeithio. Yn y dyddiau pan oedd y bachgen Samuel yn gwasanaethu'r arglwydd ger bron Eli, yr oedd gair yr arglwydd yn bryn a gweledigaeth yn anfynych. Un noswaith yr oedd Eli yn gorwedd yn ei le, ac yr oedd ei lygaid wedi dechrau pylu ac yntau'n methu gweld. Nid oedd lamp Duw wedi diffodd eto, ac yr oedd Samuel yn cysgu yn heml yr arglwydd lle'r oedd arch Duw. Yna galwodd yr arglwydd ar Samuel. Dywedodd yntau, dyma fi. Rhedodd at Eli a dweud, dyma fi. Roedd e ti'n galw amdanaf. Atebodd ef, nac oeddwn, dos yn ôl i orwedd. Aeth yntau a gorwedd. Yna galwodd yr arglwydd eto, Samuel. Cododd Samuel yn mynd at Eli a dweud, dyma fi, roedd e ti'n fy ngalw. Ond dywedodd ef, nac oeddwn, fy machgen, dos yn ôl i orwedd. Roedd hyn cyn i Samuel adnabod yr arglwydd, a chyn bod gair yr arglwydd wedi ei ddatguddio iddo. Galwodd yr arglwydd eto'r drydedd waith. Samuel, a phan gododd a mynd at Eli a dweud, dyma fi, roedd ti'n galw amdanaf, deallodd Eli mae'r arglwydd oedd yn galw'r bachgen. Felly dywedodd Eli wrth Samuel, dos i orwedd, ac os gelwyr di eto, dywed tithau, llefara arglwydd, canis y mae dy was yn gwrando. Aeth Samuel a gorwedd yn ei le. Yna daeth yr arglwydd a sefyll a galw o'r blaen. Samuel, Samuel. A dywedodd Samuel llefara canis y mae dy was yn gwrando. A dywedodd yr arglwydd wrth Samuel, yr wyf ar fi'n gwneud rhywbeth yn Israel a fydd yn merwino clistiau pwy bynnag a'i cliw. Y dydd hwnnw, dygaf ar Eli y cwbl a ddywedais am ei di o'r dechrau i'r diwedd. A dywedaf wrtho fy mod yn barnu ei di am byth, oherwydd gwyddai fod ei feibion yn melltithio Duw, ac ni roddodd daw arnynt. Am hynny tyngais wrth di Eli, ni wneir iawn am byth am drygioni ti Eli, ag aberth nac ag offrwm. Gorweddodd Samuel tan y bore. Yna agorodd rysau ti'r arglwydd, ond ofnai ddweud y weledigaeth wrth Eli. Galwodd Eli ar Samuel, Samuel fy machgen, atebodd yntau, dyma fi. Yna holodd, beth oedd y neges a lefarodd ef wrthyt. Paid ei cheli oddi wrthyf, fel hyn y gwnelo Duw i ti, a'r hagor os cuddi oddi wrthyf unrhyw beth a lefarodd ef wrthyt. Yna mynegodd Samuel y cyfan wrtho, heb geli dim. Ac meddai yntau, yr arglwydd yw, fe wna'r hyn sydd dda yn ei olwg. Tyfodd Samuel, ac yr oedd yr arglwydd gydag ef. Ni adawodd i'r un o'i eiriau fethu. Sylweddolodd Israel gyfan o dan hyd Bersheba fod Samuel wedi ei sefydlu'n broffwyd i'r arglwydd. A pharhaodd yr arglwydd i ymddangos yn Seilo, oherwydd yno ei datguddiwyd ei hun i Samuel trwy ei air. Amen. Wel, bore yma te, dyn ni'n mynd i edrych ar rhan fwyaf o'r benod yma, ddim cweit i gyd, ond dyn ni'n mynd i just cael ein atgoffa yn sydyn te, oherwydd mae'n bwysig i'r darn, just recap bach. Mae'r arglwydd wedi trefnu nawr, wedi darparu Samuel i fod yn broffwyd. A dyma beth ni'n gweld fan hyn yw Samuel yn cael ei alw i fod yn broffwyd, yn un sydd yn llefaru geiriau Duw i'r Israeliaid. A dyma pwynt y darn mewn gwirionedd, ynddo fe, pwynt y benod yw fod Samuel nawr yn dod. Ond mae'r neges byddwn ni'n gweld yn nes ymlaen, y neges anodd iawn fel y neges gyntaf i fod yn gorfod rhannu gyda i fos. Gyda yr un sydd wedi bod yn fentor, yn un sydd yn gofalu am ei fywyd ysbrydol ers i fod yn rhyw 2-4 mlwydd oed. Cofiwch hynny wrth i ni fynd trwy'r benod. A felly, os chi'n cofio, ym mhenod 2, oedd proffwydoliaeth wedi dod trwy angel yn erbyn teulu Eli.
am fod Eli ddim wedi rhoi taw, ni wedi gweld eto yn y darlleniad, ddim wedi rhoi taw ddim wedi tawelu meibion Eli. Ac oherwydd hynny, mae wedi ffafrio nhw dros yr arglwydd. A felly mae barn yn dod. Dyna pwynt y neges sydd gan Dduw trwy Samuel ar gyfer Eli. Ddim y neges rwydd. Ond sylwch, lle mae Eli? Mae Eli wedi clywed ym Mhennod 2, mae dy feibion ddim wedi farw ar yr un diwrnod. Mae popeth ti wedi gweithio amdano, gallech chi ddadle, yn mynd i gael ei chwalu. Ti'n mynd i gael dy ddisodli fel offeiriad. Ac eto, lle mae Eli? Mae'n dal ati yn addoli ac yn gwasanaethu yn y deml neu yn y tabernacl. A mae hwnna'n ddiddorol. Hefyd yn y darlleniad, mae'n bwysig iawn gweld fod Eli yn ymateb i'r neges, reit ar y diwedd, bach o spoiler alert i ni, ond adnod 18, yr arglwydd yw, fe wna'r hyn sydd dda yn ei olwg. A felly mae gan Eli rhyw dryst yn yr arglwydd gweitha beth mae Eli wedi gwneud, beth bynnag mae'r arglwydd yn gwneud i fi, mae'n ei wneud daioni. Mae'n wneud fel mae Duw yn gweld yn dda. Dyw e ddim yn grac, dyw e ddim yn dweud, dyw hwn ddim yn ffair. Yn aml, dyna beth yw'n ymateb ni pan mae pethau'n mynd yn wael yn dyfe. Ond bod e'n trystio yn sofraniaeth Duw pan mae'r neges yn horrible. A mae e. Dyma ni, mae ei di fe, ti Eli, yn mynd i gael ei chwalu nawr, mae'n mynd i gael ei dynnu o'r offeiriadaeth. Ac eto mae'n gallu gweld mae'r arglwydd yn dda. Mae'r arglwydd yn gwneud yr hyn sydd yn dda. Na chi trust, tegwch i Eli, mae wedi gwneud lot o'i le, ac eto mae'n ymddiried yn sofraniaeth Duw fan hyn, fod Duw yn trefnu pob peth da. Ac mae hynny'n golygu fod disodli Eli hyd yn oed lles Eli yn y pen draw. Falle bod Eli'n methu gweld hynny nawr, ond i les fydd yn y pen draw. Weithiau mae Duw yn gwneud pethau i ni sydd yn edrych mewn cyd-destun bydol yn beth gwael. Falle bydd e'n tynnu pethau i ffwrdd ohono ni. Ac eto, yn y pen draw, bydd ein lles ni. I ni methu gwybod pam nawr falle, ond yn y pen draw, falle bydd e'n tynnu ein iechyd ni i ffwrdd ohono ni. Falle bydd e'n tynnu eich rhyddid chi i ffwrdd ohono chi. Ond mae hyd yn oed hynny, yn sofraniaeth Duw, yn mynd i fod yn y pen draw daioni. Ac felly mae eisiau trust arno ni, trust mawr yn sofraniaeth yr arglwydd, i ddal ati ac i fod yn ffyddlon. Nawr i ni'n mynd i benod 3 nawr, ac i ni'n dechrau off gyda adnod, falle bod chi ddim wedi sylwi, adnod 1, o fi'n meddwl bod e'n adnod arwyddocaol, oherwydd mae'n esbonio i ni, be byddech chi'n gweud yn Saesneg, y spiritual landscape ar y pryd. Beth yw'r tymor maen nhw ynddi yn ysbrydol, okay? Yn y dyddiau pan oedd y bachgen Samuel yn gwasanaethu'r arglwydd ger bron Eli, roedd gair yr arglwydd yn bryn a gweledigaeth yn anfynych. Ddim yn aml hynny yw. A felly, mae'r darn yma'n heriol oherwydd mae Israel ar y pryd mewn sefyllfa lle dyn nhw ddim yn clywed llais Duw yn aml. Dyw Duw ddim yn llefaru lot gyda nhw. A mae hwnna'n gofyn cwestiwn ag wel pam? Pam fod Duw ddim yn siarad? Mae hwnna'n rhywbeth od, byddwn ni'n dweud, fod Duw yn dawel. Ond mae yna rai awgrymiadau i ni yn sicr, neu pethau sy'n dangos i ni pam, os byddech chi'n edrych ar barnwyr 21 adnod 25, mae'n dweud wrthyn ni yn y dyddiau hynny nid oedd brenin yn Israel. Yr oedd pob un yn gwneud yr hyn oedd yn iawn yn ei olwg ei hun. Hynny yw, oedd pobl wedi gwiro oddi wrth yr arglwydd, oedd dim brenin gyda nhw, a nhw'n mynd off a neu beth o'n nhw'n meddwl oedd yn iawn i hunan. Ac oherwydd hynny, do'n nhw ddim yn ceisio Duw. O'n nhw ddim yn pwyso ar Dduw. Nid Duw oedd i brenin nhw, chwaith oherwydd bod nhw'n anwybyddu Duw. A mae'n rhyw fath o ddarlun i ni yn debyg iawn i Amos. Os ych chi'n cofio Amos, wnaethon ni edrych ar Amos, chydig yn ôl erbyn hyn, felly 4 mlynedd yn ôl. Ond ym Mhennod 8 yn Amos, mae disgrifiad o rhyw fath o newyn ysbrydol yn y wlad, a nid damwain yw e. So na i ddarllen i chi Amos 8 adnod 11 a 12. Dyma mae Duw yn dweud, weler dyddiau yn dod, medd yr arglwydd yw, pan anfonaf newyn i'r wlad,
Nid newyn am fara na sychyd am ddŵr, ond am glywed geiriau'r arglwydd. Crwydrant o fôr i fôr ac o'r gogledd i'r dwyrain, ant yn ôl ac ymlaen i geisio gair yr arglwydd, ond heb ei gael. Ac felly weithiau, mae yna adegau, yn enwedig yn yr Hen Testament, lle mae y darlun yma'n cael ei roi i ni fod yna newyn ysbrydol. Mae pobl wedi crwydro mor bell, fel Hoffni a Phineas yn esiampl i ni, crwydro mor bell oddi wrth yr arglwydd, fod yr arglwydd ddim yn ei ateb nhw. A mae'n digwydd yn 1 Samuel 28, os chi eisiau troi fyna. Mae Saul yn ceisio'r arglwydd, a dyw e ddim yn cael ateb. Mae'n dweud yn glir, dyw'r arglwydd ddim yn ei ateb e, achos mae wedi mynd yn rhy bell. Mae wedi gwyro mor bell oddi wrth yr arglwydd, ac yn lle wedyn, dal i geisio'r arglwydd, mae'n troi at medium, os chi'n cofio. Mae'n troi at ysbrydion eraill, mwyn chwilio am atebion. A felly, mae'r arglwydd ar adegau yn mynd yn dawel. Dyw e ddim yn ateb trwy'r amser i bawb yn yr un ffordd. Weithiau mae yna newyn ysbrydol yn mynd i fod. Ond dyw hwnna ddim yn golygu fod e wedi rhoi lan ar ei gyfamod e. A mae hwnna'n bwysig. Beth ni'n gweld fan hyn? Mae'n dod â Samuel i mewn. Dyna'r ateb i'r cyfamod yma mae wedi wneud gyda pobl Israel, ynddo fe? Mae'n glanhau ac yn dod â'r rhai newydd i mewn. Mae'n fel petai'n glanhau eglwys ac yn dod â'r rhai eraill i mewn. Mae chydig bach fel hidlo, os chi'n defnyddio'r gair hidlo, bod chi yn glanhau y tân, lle tân, chi'n hidlo'r tân, chi'n cael gwared ar y lludw mwyn i'r tân gael cynnau eto. Mae cymaint o ludw yn yr eglwys yn rhwystro'r tân rhag cynnau'n iawn, os liciwch chi. A dyma beth mae'n ei, mae'n hidlo mas, y drygioni, y budreddi mwyn fod bywyd yn yr eglwys, mwyn fod tân, syched eto yn yr eglwys. A mae hynny wedi digwydd trwy hanes, nag yw, chi'n edrych yn ôl ar hanes, mae yna degau lle mae pethau wedi mynd mor desbryd fod pobl yn profi gwir syched am yr arglwydd, a mae'r tân yn dod. Maen nhw'n ceisio'r arglwydd a mae'r tân yn dod. A dyna beth mewn gwirionedd fi'n credu dyn yn y pwynt yna, lle ni mor desbryd yng Nghymru erbyn hyn, mae cyn lleied o bobl sydd â diddordeb yn yr arglwydd, bod ni angen ceisio'r arglwydd yn wirioneddol a dweud arglwydd anfon dan, anfon yr ysbryd, anfon dylais unwaith eto i achub pobl yn ein dydd ni. A mae'n bwysig bod ni'n cofio mai y grym yw gair yr arglwydd. Dyw yn siarad yw y grym. Mae Jeremia 23-29 yn dweud, onid yw fy ngair fel tân, medd yr arglwydd, ac fel gordd sy'n dryllio'r graig. Gordd yw rhyw fath o sledgehammer. Okay? Mae Dyw yn dweud fod i air fel tân ac fel sledgehammer. Mae hwnna'n ddarlun eitha pwerus, nag yw e? Hynny yw, y tân sydd einau'n llosgi ac yn dinistrio, neu'n puro. Dyna beth mae tân yn gallu wneud. Neu y sledgehammer sydd yn gallu torri trwy'r y garreg galeta. A dyna beth mae'n dweud yw i air e. Y pryd hynny, beth oedd angen ar Samuel? Beth oedd angen ar bobl Israel? Clywed llais Dyw. Na beth oedd ei angen arnyn nhw? Clywed Dyw yn siarad. A pan mae'n siarad, mae'n torri trwyddo. Dyw ddim fel rhyw fath o lais rhyw blentyn bach yn y gornel, fel llgoden bach yn sibrwd. Mae fel taran yn rhio, a mae'n torri reit trwyddo. A dyna beth sy'n mor arbennig wrth gwrs am y gair yma, gair Dyw. Dyma'r gair i ni, ynddo fe? Dyw ddim yn aml, fod e'n gallu siarad yn lleisiol os mae moyn heddi, ond dyw e ddim yn dewis gwneud hynny. Dyna pan mae wedi rhoi y gair i ni. Ond mae rhaid bod gyda ni y trust yma yng ngair yr arglwydd bod ni'n fodlon credu ac arfer wedyn yn ôl hynny, ymarfer y gred yna, fod hwn fel tân ac fel gordd. Fod y gair yma, pan ni'n pregethu fe, fel tân, sydd einau'n dod â dinistyr neu'n puro calonau pobl. Dyna y fath hyder dyle fod gyda ni yn y gair yma. Gair yr arglwydd, yr efengil. Achos dyma sut mae Iesu'n siarad heddi. Ydyn ni'n gallu bod yn onest a dweud, dyma'r hyder sydd gen i yn y gair. Dyma'r hyder, a dwi'n mynd i ymarfer yr hyder yna drwy rannu'r gair.
Dweud wrth bobl beth mae Duw yn dweud. Mor anghyfforddus yw e. Chi'n cofio beth o'n i'n dweud am y neges? Dychmygwch nawr, mae Samuel yn teenager, right? 12, 13. A mae'n cael y job, right? Fi'n alw di, mae'n clywed llais Duw. Amazing, right? Mae'n siŵr bod e'n thrill. Byddwn ni'n meddwl, na gwyn thrill pan mae Duw yn siarad gyda ni. Chi'n sylweddoli, mae Duw, y bydysawd yma'n siarad gyda fi. Ac yna, mae'n excited i gyd. Reit, dyma'r neges. Mae barn yn dod ar dy fos, dy dad ysbrydol Eli. Mae barn yn dod arno ti'n rymus. Yn sydyn, mae'n meddwl, fi'n deall bod e'n fraint, ond fi'n mynd i gysgu mewn bore yma, achos sa'i exactly'n excited i rannu'r neges yma. Mae'n neges anodd. Ond eto, yr hyder sydd gyda fe yw fod Duw yn siarad trwy ei air. Yr hyder sydd gyda fe yw fod Duw gyda rhywbeth i'w ddweud wrth bobl Israel ac wrth Eli. Mae Duw ar waith yn eu plith nhw. A mewn gwirionedd, mae'r benod yma i gyd, y thrill y benod yma i gyd yw nid Duw yn galw Samuel, ond y ffaith fod Duw yn siarad gyda'i bobl. Dyna'r prif bwynt. Mae'n dechrau off gyda adnod 1, edrychwch yn eich Beiblau. Mae gair yr arglwydd yn bryn. Sut mae'r benod yn gorffen? Mae Duw yn datguddio ei hunan i Samuel trwy ei air. A beth sydd gyda chi trwy'r canol i gyd? Duw yn siarad. Wel, nid Samuel yw'r prif gymeriad fan hyn, ond Duw. Y peth exciting fan hyn yw mae Duw yn siarad gyda'r un nawr sydd wedi cael ei alw yn negesydd i bobl Israel. Maen nhw'n clywed llais yr arglwydd eto. Tybed ydych chi'n gweddio arglwydd, byddwn ni wrth ein bodd os byddai pobl Caerfyrddin yn clywed llais yr arglwydd eto. Os byddai'n hymdogion ni, fy nghydweithwyr, pwy bynnag yw nhw'n clywed llais yr arglwydd. A peth arall sy'n gallu digwydd yw bod ni yn bersonol yn gallu anghofio. Y thrill yw e. Y weithred, y wyrth rhagorol yw e fod Duw wedi datguddio ei hunan i ni. Chi wedi profi'r arglwydd, reality'r arglwydd. A'r hirach chi'n byw bywyd fel Cristion, y mwyaf chi'n troi at y gair, y mwyaf aml mae'n digwydd. Ond yn anffodus wedyn, sgil effaith hynny i ni yw bod ni'n dod i arfer gyda fe. Ac ni'n anghofio mor anhygoel yw e, pan i fi'n troi at y Beibl, fod Duw y bydysawd yn siarad gyda fi. Na chi beth anhygoel. Na chi beth rhagorol yw gwybod fod yr arglwydd yn un sydd yn ei drigaredd yn siarad gyda chi a fi. Yn dewis datguddio ei hunan i rywun fel Samuel. A chi'n gweld, mae Samuel yn broffwyd, a dyna pa mae'n cael ei ddewis yn yr Hen Testament. Ond mae eisiau ni gofio, ond os e Hebreaid 1. Beth mae'n dweithio ni'n Hebreaid 1? Yn y gorffennol, mae Duw wedi dewis siarad trwy broffwydi. Ond erbyn hyn, mae wedi siarad gyda ni mewn mab Iesu Grist. A felly nawr mae gyda ni, nid proffwyd, ond archoffeiriad proffwyd brenin arglwydd bugail, hyd yn oed gwell na Samuel, sydd yn dangos i ni'n union pwy yw Duw, ac wedi rhoi y gair i ni. I ni mae Duw wedi bod mor rasol tuag ato ni, yn rhoi cymaint i ni, trwy ras i allu adnabod llais yr arglwydd. A dyw hynny ddim hyd yn oed yn cynnwys y ffaith bod wedi rhoi ei ysbryd glân i ni yn ogystal â hynny. Ydych chi'n llawenhau y bore yma fod yr arglwydd wedi siarad â chi? Chi'n gweld weithiau, fi'n meddwl bod pobl tu allan dal yn ni'n gweld ni fel bobl sydd yn mynd i'r cwrdd. Fel pobl sydd yn darllen y Beibl, neu hynny, maen nhw'n rhestru'r pethau ni'n gwneud yn hytrach na'r profiad i ni wedi cael. A chi'n gwybod, un o'r pethau sydd angen i ni ddweud wrth bobl yw beth yw'r profiad yma ni wedi cael. Mae Iesu Grist wedi amlygu hunan i ni. Mae Iesu wedi siarad â ni. Dyn ni wedi dod i weld fod Iesu yn fyw heddiw, a fod e'n siarad â ni heddiw, a fod e'n arglwydd arno ni heddiw. Byddwn ni wrth y modd os byddai pobl yn gwybod fod Penuel yn eglwys lle maen nhw'n adnabod Iesu, lle maen nhw'n dilyn Iesu,
bod nhw ddim yn ein galw ni yn ôl pobl sydd yn mynd i'r cwrdd. Achos i ni ddim just yn mynd i'r cwrdd. Nid dyma beth sy'n digwydd fan hyn. I ni'n dod at ein gilydd mwyn profi'r arglwydd yn siarad gyda ni unwaith eto bore yma. Trwy ei air. Cael cymundeb gyda'r Duw byw. Na chi bleser, na chi thrill yw hynny. Bob tro i ni'n cael dod at ein gilydd a fod yr arglwydd yn llefaru gyda chi a fi. Mae eisiau bod pobl yn gwybod hynny. Gofynnwch iddyn nhw. Beth ych chi'n meddwl sy'n digwydd yn ein eglwys ni? Gofynnwch iddyn nhw. Sut byddwch chi'n disgrifio beth ydw i fel Cristion? Gofynnwch iddyn nhw. Beth ych chi'n meddwl i fi'n credu? A gweld os yw e'n cyd-fynd gyda beth chi'n gwybod yw eich profiad chi o'r arglwydd Iesu. Byddwn ni'n dyfalu bod e ddim yn cyd-fynd. A fod hwnna falle wedyn yn gyfle i ni allu dweud, nid o gwbl bod fi jyst yn mynd i'r cwrdd, ond bod fi'n adnabod arglwydd y bydysawd am fod e wedi datguddio ei hunan i fi. A felly, i ni'n mynd i fynd mlaen te i edrych ar yr olygfa yma. Dychmygwch nawr, setting the scene, right? Mae'n 4-5 o gloch y bore, mae Samuel a Eli yn y tabernacl yn cysgu. Mae e, fel ni'n dweud, yn ei arddegau, rhyw 12-13 falle. A mae'n dweud wrthyn ni yn adnod 3 fod lamp Duw dal ymlaen. Nid yr hael yw hwnna, gyda llaw, fi'n meddwl bod e'n enw da am yr hael. Lamp Duw, ond lamp oedd yn yr tabernacl oedd hwnna. Bydden nhw'n tanio fe yn y nos, a bydde fe'n para wedyn ac yn diffodd rhywbryd yn y bore. A beth bynnag, mae hwnna dal i fynd, jyst i roi time reference i ni mewn gwirionedd yw hwnna. A beth sydd gyda ni fan hyn nawr yw yr arglwydd yn galw ar Samuel, deir gwaith. A fi'n mynd i nodi 3 pheth yn sydyn nawr te. Yn gyntaf, mae Eli'n araf i ddeall beth sy'n digwydd. Chi'n sylwi, mae'n araf i ddeall beth sy'n digwydd. Sa'n gwybod amdano chi, ond y mwyaf fi'n clywed am Eli, fi'n poeni amdano fe. Mae'n dechrau colli olwg, mae'n ddim yn gwneud ei waith yn iawn, a nawr mae'n gwybod bod barn yn dod. Mae pethau'n mynd o ddrwg i wath fel petai. A fan hyn nawr, mae'n cymryd 3 gwaith iddo fe. Mae'n offeiriad yn y deml. Sneb arall yna, dim ond fe a Samuel. Ond beth mae'n dweud y 2 dro cynta? Na, dim fi sy'n siarad y ti. Cer nôl i'r gwely. Dwi ddim yn cwestiynu, dwi ddim yn... Wel, os mae nid fi sy'n siarad, pwy sy'n siarad? Dwi ddim yn dweud unrhyw beth yw e. Dwi ddim yn ystyried, mae'n reit dismissive byddwn ni'n gweud. Mae'n cymryd spel, ond eto, adnod 8, mae'n cyrraedd y pwynt yna. Mae'n cyrraedd y pwynt yn y diwedd, deallodd Eli mae'r arglwydd oedd yn galw'r bachgen. Mae'n rhyw fath o ddeffro i'r sefyllfa nag yw e. Ac yna yn gallu arwain Samuel i fynd nôl i'r gwely a dweud hyn nawr, arglwydd llefara ac anes mae dy was yn gwrando. Ond chi gwybod weithiau, dwi'n darllen y Beibl yn y bore a dwi'n darllen rhyw ddarn a dwi'n meddwl, na fe, gret wedi darllen bore yma. Ddim byd yn benodol wedi stico mas i fi falle weithiau, os fi'n onest. A wedyn fi'n falle'n paratoi a fi'n darllen rhywbeth arall amser cynno, gwedwch. A rhywun peth yn digwydd eto, fi'n darllen, hwnna'n anogaeth falle, ond ddim byd mawr yn sefyll mas. Ond mae'r adnod yna, un adnod yna sy'n darllen bore yma. A wedyn fi'n darllen eto yn y nos, a fi'n sylweddoli, 3 gwaith mae'r arglwydd wedi roi'r adnod yna i fi, a fi wedi bod yn araf i ddeall bod yr arglwydd yn trio dweud rhywbeth wrthai. Ond bod fi'n araf. Os fi'n onest, fi weithiau fel Eli. Fi'n araf i weld fod yr arglwydd yn siarad gyda fi. Mae eisiau ni fod yn alert, yn edrych mas bob tro ni'n dod at y gair, yn weddigar, ac hefyd yn edrych fel arglwydd siarad gyda fi. A weithiau ni'n mynd i fethu pethau. A allwch chi fod yn sicr bydd yr arglwydd yn dangos i chi eto, ac eto, nes bod chi'n deall y pwynt. Mae natur ni'n araf weithiau i weld beth mae'r arglwydd yn ei ddweud. Pan o'n i'n fach, oedd gyda ni deledu, o ddim channels arno fe, chi'n cofio, oedd nob dy chi, ac chi'n goffo troi i gael y frequency cywir. Felly braidd chi, fi'n cofio hwn yn eitha clir, a cymryd oesoedd i ddechrau i ffindo'r channel iawn. Chi'n cofio? Gorfo ffindo'r frequencies iawn. Ac oedd rai, oedd y frequency'n okay, ond oedd y llun dal yn blurry, a wedyn chi'n troi eto, a oedd hwnna'n dda.
Ond y mwyaf chi'n neud yr hawsaf oedd e'n dod. O'ch chi'n dod i ddeall arferion a natur y teledu, a chi'n dod i ddeall. Oedd e'n dod yn haws bob tro. Wel, mae'r un peth yn wir wrth i ni droi at y gair. Y mwyaf ni'n dod i'r arfer, i'r ddisgyblaeth o fod yn y gair o ddydd i ddydd, yr hawsaf mae'n dod i ni tiwno mewn i beth mae'r arglwydd yn dweud a sut mae'n siarad. Yn sydyn ni'n dod i ddeall mai pa fath o lenyddiaeth yw llyfrau gwahanol yn y Beibl, y gwahaniaeth rhwng hanes a barddoniaeth ac y llythyrau, a yn sydyn ni'n dod i ddeall sut mae Duw yn siarad trwyddyn nhw. A dyna rhan o'r thrill yw gallu dod bob dydd a gwybod y bydd yr arglwydd yn siarad. Ac yn dal i siarad nes bod ni'n clywed yn ei ras, fod e'n dal ati i siarad gyda ni. A dyna'r ail bwynt, mae Duw yn raslon, nid jyst gyda Eli, fod e'n dod at y trydydd tro, ond mae'n raslon gyda Samuel. Pam fod Duw yn gorfod siarad deirgwaith mwyn i Samuel glywed? Dyw e ddim yn gorfod. Ond mae'n dangos rhywbeth i ni nag yw e. Dyw clywed llais Duw ddim yn rhywbeth, ac adnabod llais Duw ddim yn rhywbeth sy'n dod yn naturiol i ni. Mae'n mynd i gymryd arfer ac ymarfer. A felly mae eisiau bod ni'n hyfforddi yn hynny. A mae yna adnod allweddol yn adnod 7 fan hyn. Ac yn y Gymraeg, dyw e ddim cweit mor glir. Mae yna air yn yr Hebraeg, terem, sy'n golygu ddim eto. Yn yr cyfieithau Cymraeg, mae'n dweud, roedd hyn cyn i Samuel ddod, cyn i Dduw ddatguddio hyn yn i Samuel. Ond mae'n fwy o not yet. God had not yet. A mae hwnna'n bwysig. Oherwydd beth mae'n dangos i ni yw fod gan Dduw bwrpas a mae e'n mynd i ddigwydd. A ar hyn o bryd mae jyst yn not yet. A chi'n gwybod mae hwnna'n rhywbeth y dylen ni fod yn gallu dweud, wel, dylen ni byth dweud, o, dyn nhw byth yn mynd i ddod yn Gristion, neu dyn nhw ddim, beth bynnag yw'r peth yna, ond bod ni'n sylweddoli, gallwn ni ddweud yr not yet. Dyn nhw ddim wedi dod yn Gristion eto. Dyn nhw ddim wedi cael eu hachub eto, os ni ddim yn gwybod beth yw cynllun Duw. Ond os yw Duw yn ewyllysio datguddio hyn yn iddyn nhw, mi fydd e'n datguddio hyn yn iddyn nhw. Na chi beth hyfryd yw hwnna? Yw gallu trystio yn yr not yet. A mae hwnna mor bwysig i ni allu dal gafel arno. Bod ni'n trystio, wel, falle ddim eto, ond mi ddaw, os yw Duw yn ewyllysio. Ac i ni wedyn ni'n gallu gweddio yn unol â hynny, ewyllus Duw. Duw sy'n gwybod mewn... Falle ar ddiwedd bywyd rhywun, pwy a wyr. Mae Duw yn gwybod beth fydd yn digwydd a sut fydd yn achub rhywun. A falle bydd pobl ddim yn cael eu hachub, ond i ni'n trystio yn yr not yet. A felly mae Samuel nawr yn y pwynt yma lle dyw e ddim cweit eto wedi dod i ddeall beth sy'n digwydd. Ond mae Duw yn raslon. Tair gwaith eto mae'n ymwneud â Samuel. A mae Samuel yn mynd tro ar ôl tro at Eli. A sylwch, beth mae Samuel yn gwneud yn dda yw mae e'n gwrando ar Eli ac yn dilyn y cyfarwyddyd. Mae'n bwysig bod ni'n gwneud yr un peth, bod ni'n edrych ar y gair a bod ni'n dilyn, os chi eisiau adnabod yr arglwydd, darllenwch air Duw. Sut mae Duw yn ein harwain ni ato fe'i hunan. Mae Samuel yn cael cyfarwyddyd. Cer nôl nawr i dyweli a tro nesaf mae Duw yn siarad, dwed arglwydd llefara canes mae dy was yn gwrando. A mae e'n ffyddlon i'r alwad yna. Ond yn drydydd te ac yn ola, mae Samuel yn gorfod dysgu. Mae'n gorfod dysgu. Mae'n gorfod dysgu sut i ddod ger bron Duw. Byddai'n gweud, dyw e ddim yn dod yn naturiol i ni o reidrwydd. Ydy darosyn eich hunan yn dod yn syml i chi? Yn hawdd i chi? Yw cydnabod eich gwendidau chi'n dod yn hawdd i chi? Yw cydnabod ger bron Duw yn dod, chybod bod chi'n wan o bod chi angen yn dod yn hawdd? Dyw e ddim yn dod yn hawdd i fi. Falle bod chi'n fwy sanctaidd na fi, sa'n gwybod. A llai fod yn onest a dweud, dyw e ddim yn dod yn hawdd i fi. A felly fi'n gorfod dysgu. Dysgu clywed llais yr arglwydd a dysgu plygu wedyn a dweud arglwydd llefara. Canis mae dy was yn gwrando. A fi'n trial dod i'r pwynt yna, i fod yn onest gyda chi nawr, insight i chi, bob tro fi'n dod i baratoi y gair. Arglwydd llefara, canis mae dy was yn gwrando. Dwi'n isel, dwi'n ddim byd, sydd gen i ddim byd i'w gynnig, dim ond y neges sy'n dod gan yr arglwydd.
A dyle'r un peth fod yn wir i chi. Yn eich ymwneud chi gyda pobl eraill, pan ni'n sôn am fod yn dystion, yr un agwedd calon sydd eisiau. Ac hefyd, wrth ddod at yr arglwydd llefara, rhoi fi'r hyn sydd ei angen arnau. A mae'n bwysig hefyd bod ni'n gweld fod angen fod Samuel yn gwybod yn sicr mai Duw sydd yn siarad, oherwydd mae yna awdurdod i air Duw. Hynny yw, dychmygwch nawr os byddai Duw wedi llefaru unwaith o Samuel a dweud, Samuel, fi eisiau ti fynd a llefaru barn wrth Eli, a dweud yr holl hanes. Ond bod e ddim yn sylweddoli pwy sy'n siarad. Sut fydde Samuel wedi ymateb? Wel, falle bod e'n meddwl, breuddwyd oedd hwnna, neu falle o'n nghydwybod i oedd hwnna. Ond yn hytrach na hynny, mae Duw yn aros a mae Samuel angen gwybod Duw sydd yn siarad fan hyn. A mae'n bwysig bod ni'n gwybod y gwahaniaeth rhwng ein cydwybod ni a ein breuddwydion ni a Duw yn siarad hefyd. O sut ni'n gwybod hynny? Beth yw'r gwahaniaeth rhwng Duw yn siarad a'r cydwybod yn siarad gyda ni? A'r gair. Y gair yw'r allwedd unwaith eto. Ydy e'n gyson gyda'r gair? Ydy e'n glir i'w weld yn y gair? A felly mae'n bwysig bod popeth yn gyson gyda y gair. A dyma beth ni'n gweld fan hyn, ynddo fe, bod yr arglwydd yn siarad ac yn gwneud yn glir mai fe sydd yn siarad gyda Samuel. A peth ola ni eisiau nodi oedd, fel sonies i ar y dechrau, ond jyst i ymelaethu chydig bach, pan mae Duw yn galw pobl i siarad ac i rannu'r neges yma, peidiwch â meddwl fod y neges yn mynd i fod yn rhwydd. Mae hwnna'n glir iawn fan hyn. Dychmygwch eto, teenager, mentor ysbrydol, a'r neges yw, mae Duw yn dyfarnu di. Mae Duw nawr yn dod â barn arno ti. Na chi cael eich taflu mewn i'r pen dofn o'r pwll, right into the deep end. Dychmygwch hynny. Dychmygwch fod yn 20 a mae'r boi yma sydd ar fi'n marw. Mae'n siŵr mae'n teimlo piti drosto fe. A mae'n gorfod dweud wrtho fe. Mae Duw yn dod â barn arno ti nawr, am bod ti ddim wedi trin dy blant yn iawn. A chi'n gwybod, mae hwn mor bwysig, reit? Dyw e ddim yn gadael i'w emosiwn neu deimladau tuag at Eli i ddod uwchben gair Duw. Pwysig iawn. Be mae'n neud yw, mae'n bod yn ffyddlon i'r alwad i bregethu gair Duw, beth bynnag y gost. Sut bynnag mae hwnna'n mynd i weithio hynna'n mas mewn gwirionedd. Oedd e'n gwybod fod beth o gyda fe i ddweud yn mynd i dristau Eli yn fawr iawn. Wrth gwrs bod e'n. Pwy sy'n hoffi clywed, mae Duw yn mynd i dyfarnu di am beth wyt ti wedi wneud. Mae Duw yn mynd i dynnu'r offeriadaeth o dy di di, o dy deulu di, o dy linach di. Ond eto, beth ni'n gweld yw, mae Samuel, mae'n araf, ydy, mae'n poeni, ydy, mae'n ofni. Mae'n dweud wrthyn ni fod e'n ofni. Adnod 15 ymlaen, gorweddodd Samuel tan y bore. Yna agorodd rysau tir arglwydd, ond ofnau ddweud o weledigaeth wrth Eli. Ydych chi'n ofn weithiau? Dweud beth mae gair Duw yn dweud wrth bobl eraill? Wel, mae'n ymddangos bod hwnna'n rhywbeth naturiol i ni fod yn ofn weithiau. Chi'n gwybod fod yna ganlyniadau, repercussions yn mynd i ddod oherwydd hynny. Ac eto, mae Eli'n galw ar Samuel a mae yn ei helpu fe. A mae hwnna'n rhywbeth hyfryd, o fewn tŷ Dduw, o fewn yr eglwys, mae modd i ni allu dweud wrth yn gilydd, wel, beth bynnag mae'r arglwydd yn ei ddweud, fi eisiau clywed e. Dyna beth mae Eli'n dweud. Beth bynnag yw'r neges, fi eisiau gwybod, oherwydd gair Duw yw e. Nawr, ydyn ni yn ddigon darostyngedig i allu dweud hynny wrth ein gilydd? Bod ni'n gallu dweud wrth ein gilydd, wel, arglwydd beth bynnag wyt ti eisiau dweud, trwy dy air, os yw rhywun arall yn mynd i ddweud wrtho fi, rho ras i fi, i'w glywed e, ac i gredu fod hwnna'n dda i fi ac er lles i fi. A nid i ddweud, o na, pwy yw ti ddweud wrtho fi? Pwy yw Samuel, y protege ifanc yma i ddweud wrth Eli, yr un sydd yn pro yn bod yn effeiriad, i bod wrthi ers blynyddoedd? Na, nid gair Samuel yw e, gair yr arglwydd yw e. Ac os i fi'n dod â gair Duw i chi, nid yng ngair i yw e, gair yr arglwydd yw e. A'r unig beth sydd rhaid i ni ddweud yw, yr arglwydd yw,
fe wna'r hyn sydd dda yn ei olwg. Diolch i'r arglwydd am ei air, dwi am blygu i'r gair hwnnw. A dyna'r pwynt dwi'n gweddio y byddwn ni gyd yn dod iddo, lle ni gyd yn gallu dweud i ni wedi plygu air yr arglwydd. A mae hwnna'n cynnwys yn dechrau off wrth gwrs gyda'r Efengyl, bod ni'n plygu i'r ffaith ein bod ni, yn ôl beth mae gair Duw yn dweud wrthyn ni, yn bechaduriaid, a fod yr arglwydd Iesu'n sanctaidd, a fod e wedi dod i faddau ein pechodau ni, ddelio gyda pob pechod. Dyna lle mae'n dechrau, ynddo fe? Ond wedyn ni, pob darn o'r gair yma, fod angen i ni blygu i bopeth, beth bynnag mae'r arglwydd yn ei ddweud wrthon ni, am ei fod yn dda ar ein cyfer ni. A felly, lle chi arni? Ydych chi wedi clywed llais yr arglwydd? Ydych chi wedi clywed yr arglwydd yn siarad gyda chi? Y peth gorau all ddigwydd i chi gyda llaw i fod yr arglwydd yn dewis datguddio ei hunan. A mae'n bwysig sylwi, nid Samuel fel rhyw fath o archeolegwr sydd yn mynd off ar yw daith ac yn mynd ac yn tyrchu am lais yr arglwydd. Na, y gwrthwyneb sy'n digwydd, mae synyn yma'n fe sydd yn siarad. Ych chi'n credu bod Duw yn gallu gwneud hynny heddi gyda pobl mas fyna sydd ddim yn mynd i wybod beth mae llais Duw yn swnio fel? Trystiwch fod yr arglwydd yn mynd i siarad heddi. Yn mynd i siarad yn ein dydd ni. Ond beth yw'ch ymateb chi'r llais? Ydych chi'n mynd i ddweud llefara arglwydd? Parhau i siarad y fi, parhau i ymwneud y fi, parhau i nysgu fi ac i gael cymundeb gyda fi trwy dair am fy mod i dy was di yn gwrando. Yn y diwedd, peth olaf fi'n mynd i nodi, edrychwch ar adnod 19 i 21. Mae'n dweud, tyfodd Samuel ac yr oedd yr arglwydd gyda ef. Nawr fod yr arglwydd wedi datguddio ei hunan, fod e'n adnabod yr arglwydd, mae'r arglwydd gyda fe. Yn y cyfan mae'n ei wneud. Ni adawodd i'r un o'i eiriau fethu. Sylweddolodd Israel gyfan o dan hyd Beersheba fod Samuel wedi ei sefydlu'n broffwyd i'r arglwydd. Chi'n sylwi, drwy beth oedd yn cael ei ddweud gan Samuel, oherwydd fod e'n ifydd i'r arglwydd, oedd pobl yn ei adnabod e fel proffwyd i'r arglwydd. Oherwydd fod e'n ffyddlon i'r gair a bod nhw'n gweld y gair yn digwydd, oedd pobl yn gallu adnabod e fel un sydd yn siarad ar ran yr arglwydd. A pharhaodd yr arglwydd i ymddangos yn seilo oherwydd yno i datguddiodd ei hunan i Samuel trwy ei air. A'n gweddi ni felly yw arglwydd parha i siarad, parha i ddatguddio dy hunan i ni, fel mae e wedi gwneud yn barod ac yn gwneud bob tro ni'n dod i'r gair, mae'n datguddio rhywbeth o'i hunan ac o'i natur i ni, ond i eraill hefyd, am ei fod yn ddew a hebddo fe, dim byd gyda ni, dim bywyd allwn ni gael ei brofi heb fod yr arglwydd yn rhoi bywyd, wrth iddo fe agor y drws i ni gael ei adnabod e. Amen.